بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، nou koumans touzour par enn ti kestion ki pou esey montre linportans enn dimoun so prezans, so khushu', so konviksion dan salat, dan Salatul Fajr, dan premie rakat. Apre Souratul Fatiha, ki soura imam inn lir? Hein? Bakara. Alhamdulillah. Bon repons. Wi, soura Bakara ankor. Alhamdulillah. Touzour, nou poz kestion, soura Bakara, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer konn konsernan valer soura Bakara. Sa ena kapav dir. Valer soura Bakara. Personn? Se, hein? Selwi ki pran li, selwi ki lir li, li gagn barakat. E lekontrer, selwi ki negliz li, pa lir li dan so lakaz, pa lir li dan so lavi, ki arive, se perdision. E de lot kote, nou ti dir osi, vizavi demon, shaytan, kan enn dimoun li lir sa dan so lakaz, shaytan sove, pa reste dan enn lakaz kot ena lektir soura Bakara. Alhamdulillah. Nou kontign avek nou explikasion apropo zikr, ki vedir panse, zikrullah, panse d'Allah. E yer nou ti etidie enn dua kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer lematin e ainsi leswar. E li ti pe repet sa dua la trwa fwa. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي, zorey, اللهم عافني في بصري. E ena enn lot dua ankor ki kontigne, nou pran zis sa pou azordi. Allahumma, enn mo ki zot deza kone, vedir, O Allah, عافني, perfeksionn, gard mwa, protez mwa, في بدني, badan vedir lekor. Nou trouve dan sa dua la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li koumans par lekor avan, ki an zeneral, si mo lekor pa bon, nanye pa pou bon. Donk, kan nou pe dir protez mo lekor, sekiriz mo lekor, vedir de tou bann kiksoz ki haram e tou bann kiksoz ki amenn maladi. Proteksion kont viris, proteksion kont lafiev, proteksion kont diabet, ninport ki maladi ki existe. E samem lekor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn kom faver lasante a enn dimoun, li bizin servi so lekor dan kiksoz ki halal, afin ki dimoun la li et rekonpanse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, اللهم عافني في بدني. Parski samem kiksoz, si nou pa servi lekor la dan kiksoz ki halal, nou servi li dan kiksoz ki haram, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini nou. Kom par exanp, nou pe met nou prezans dan enn plas ki haram. Nou pe ed enn dimoun atraver nou lenerzi, nou lekor pou fer enn kiksoz ki haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann sa dua la, O Allah, perfeksionn mo lekor, gard mo lekor, protez mo lekor an zeneral. E nou ti poz kestion yer, apre sa, an zeneral, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam mansionn konsernan protez lekor, gard lekor bien, li mansionn de manb ki trouv dan lekor la. Li dir, اللهم عافني في سمعي. O Allah, gard mo zorey bien, protez li bien. Pourtan, li enn sinp kiksoz, me depi ki pou protez zorey la? Kouma nou kapav protez nou zorey? Depi bebet rant ladan? Hein? Kisannla kapav dir? Kouma nou kapav protez nou zorey? Redir. Exakteman. Sa enn zoli koze, alhamdulillah, Allah ogmant konesans. Ekoute ou tann tou bon kiksoz. Ou kone sa zorey la, li enn instriman, li enn laparey ki nou trouv li, kouma nou dir, pa fouy zorey tro for, pa netway zorey tro for, atansion, bann granparan ti pe dir, ki pou kase, ki pou blese. Hein? Mama zorey. Tann sa, mama zorey. Enn mama li sansib, enn madam li sansib, li frazil. Alor, si nou mama zorey pou blese, e sa malad la, li vinn ansam sa. Kouma ou tann dir ledan fer mal, li akonpagne ar latet, li akonpagne ar zorey. Zorey la, li sansib. Li si sansib ki sa zorey la kapav, sir e sertin, amenn enn dimoun ver lanfer. Sa zorey la, li amenn enn dimoun ver lanfer inkonsiaman, san ki ou fer aksion la. E, zot kone, ler pe vini la la, ti ena enn problem, e enn dimoun, li pe sot semin, get zot tou zot zorey kouma porte, zot tou pe ekoute, pe anvi kone ki mo pou dir la. Sa mem kiksoz ki kan dimoun pe rakont koze dimoun avek ou, li pe fer ribat, li pe fer namima, met tchoula. E lot dimoun ki kontan pas letan, met dialog, zis pou fer ou gagn riye, oubien pou touy letan, koz bann kiksoz ki pa bon, e ou ki ou pe fer, pe ekoute. E sa zorey la, sa ki drol ladan. Ou pou et kestione pou sa. Dan khoutba, dan lektir Koran, dan salat, kan imam pe lir, kan bann Baha'i pe explike, sa zorey la, instriman la, ki kantite latansion finn donn sa dimoun la, sa parol Allah la? Parski sa zorey la, li pou temwagne, pou dir wi, li ti ekoute ki sa kiksoz la, li haram, me selman, li kontign fer sa aksion haram la. Sa zorey la ti ekoute ki wi, kan lir Koran pou gagn tan rekonpans, me selman inn tann par enn kote, linn sorti lot kote. Me kan koz koze dimoun avek li, sink bann ane de sela, mo ti dir li, to kone sa garson la, to trouv li la, li koumans rant dan sintetik aster. Apre, ale, ale, li rant dan konprime, sot dan konprime, li rant dan lapoud. Li gagn 5 an, mo dir li sa. Apre 5 an, li trouv mwa, li tous mwa, li dir, "Ey, get sa, to pa ti dir mwa sa garson la, li enn sa, sinte, konprime, apre lapoud." Sa li retenir, so zorey finn servi pou kapte. Me, pou dir li konsernan lalwa Koran, pou dir li konsernan parol leprofet, zorey la, enn trou rant par isi, sorti pli vit par laba. E sa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir, "Allahumma afini fi sam'i." E ki dimoun ki pa kontan ekout koze dimoun? Ki dimoun? E ena sertin bann kategori dimoun, kouma ou koumans koze, foulfa, dim, foulfa, hein? Tou fonksione ar li. Kan ou pe koz koze dimoun avek li, li la, li ekoute, li tande. Pa bizin dir li memorize sa, li kapte vit. E sa zorey la ankor, kan nou pe res dan enn plas kot vwazin, lakaz pre, zorey la ena enn distans parmi bann son ki li kapte. Bann son ki bizin pa kapte, zorey la pli kapte. Hey, tande, tande ta, pe gagn lager, misie, madam. Tande ta, hein, pe zoure. Si pou tann parol Allah, inn bouse. Ena diplon dan zorey la. Pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn spesifie enn manb lekor, apre ki linn dir an zeneral, "O Allah, gard mo lekor, protez mo lekor, sekiriz mo lekor." An zeneral, bien, li mansionn zorey, ena boukou linportans. Ena boukou linportans. E an pasan, lakoz met tchoula, samem ki nou apel namam, pran koze isi, al met laba, pran laba, revinn isi. Enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe pase dan kabaristan, ant de kabar, li dir avek so bann sahaba, kan sertennman sa de kabar la, sa de dimoun la pe et pini. Li dir enn parmi ladan, kan li ti pe al twalet, irine, li pa'nn pran prekosion, irinn ti pe sot lor so linz e ansanm li fer salat. Pran prekosion. Deziem la, li dir, li ti kontan pran koze isi, met laba. met dezakor ant dimoun, apel namam. Me kan enn dimoun li met dezakor, se fodre so laparey zorey port atansion. Li pran koze la, li sarye al laba. Ki danzere. Mem pou sa zorey la, nou kapav servi li pou bon aksion, pou lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma osi enn dimoun, si li pa konn servi sa organn la, sa manm lekor la, sa amenn li ver pese, sa amenn li ver pinision, mem dan kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e fer nou servi bann manm lekor, tou manm lekor, dan so lobeisans, pou so plezir. Apre sa deziem manm lekor ki li finn mansione la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ankor, "Allahumma afini fi basari." Basar vedir vi, lizie. An arab, lizie vedir ain. Basar, se enn lot mo ki vedir vi, regar. E sa, nou konn tre bien, li non sinpleman enn regar ki nou pe regard enn dimoun, nou trouv enn dimoun, me osi, sitan Allah subhanahu wa ta'ala finn met, nou dir, enn instriman, enn laparey, enn organn dan nou lekor ki apel lizie, li servi pou diferan laspe. Nou servi lizie pou regarde, nou servi lizie pou desifre, nou servi lizie pou nou kapav detekte eski li bon oubien li pa bon, nou servi lizie pou nou scann enn kiksoz, nou servi lizie pou nou kapav konn perfeksion enn foto. Kan nou zoom enn foto lor computer, ou pou trouve parfwa li distort, li pixele, li sanze, li distort zimaz la. Ou lizie, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li enn lot kalite. Kan ou'nn get enn dimoun la, ou'nn al Makka, e get sa bay la. Zis ou lizie inn tap lor li, e pa bay Farouk sa. Ou'nn fini avoy laparey la lao, avoy mesaz la dan servo pou scann zimaz la, answit ou pe avoy li dan ou hard disk pou gete, pou process data la, pou dir, wi, limem sa. Nek sinpleman, li ena ihram lor li, to pa'nn rekonet li, toultan to'nn trouv li ar thawb. Lizie servi pou diferan laspe. Kouma nou dir, sa lizie la, nou servi li pou lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou et kestione pou sa. Enn dimoun ki so lizie, li korek, li bon. Komie fwa mo'nn servi sa lizie ki Allah Ta'ala finn donn mwa pou lir Koran? E komie fwa mo'nn servi sa lizie la pou lir liv literatir? Komie fwa mo'nn servi sa lizie la pou lir lagazet? Komie fwa mo'nn servi sa lizie la pou get lekran televizion, lekran portab, lekran computer, bann kiksoz ki pena okenn profi? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Isra, aya 36, "ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Signifikasion sa ayat Koran ki trouv dan soura Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pran kiksoz ki konsern nou ladan, "إن السمع", sertennman, lorey, "والبصر", lavi, regar, "والفؤاد", e leker, tousala pou et kestione. Kouma nou'nn servi nou zorey, enn organn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou? Kouma nou'nn servi nou regar? Nou konn tre bien ki souvan defwa, insan so febles ki koumsa, lakoz sa ki nou bizin, tan kapav, res lwin avek sa kiksoz haram la, pou get haram. Ki li swa lor semin, lor lari kan ou pe marse, ki li swa dan portab, ki li swa lor lekran televizion, ki li swa lor computer. E sa bann kiksoz haram la, nou sezi lokazion, nou pas mesaz la. Azordi zour, nou trouv difizion de la mass media, ki li swa lor televizion, ki li swa internet, ki li swa portab, pe amenn boukou destriksion dan nou sosiete atraver sak selil familial e sak zanfan ki trouv dan sak fami. Mo redir li. Pou zordi zour, ou trouv vol pe ogmante, krim pe ogmante, Ou zenn garson, zenn tifi dan ou lakaz pe rebel kont ou paran, ou trouv lasosiete, laplipar dimoun pa pe marye, pe res an konkibinaz, pa ankor konn lavi ki apel responsabilite, pe marse, pe promne, pe pas letan, garson, tifi, pe al zwenn, et cetera. Kot inn aprann tousala? Se atraver kan lizie ek zorey pe get lekran, pe get fim, pe get tou sort kalite seri. Me kan mo beta beti pe gete enn kou, li'nn gete de kou, li'nn gete trwaziem kou, li'nn get enn semenn, li'nn get de semenn, li'nn get trwa semenn, me ki arive lor katriem semenn? Mo pas an aksion. Mo rod enn mo osi. Dan fim, inn montre ki wi, enn kopin, enn kopinn, boyfriend, girlfriend, pena okenn kiksoz de mal ladan. Nou sosiete koumsa. Lontan kan tann dir ou trap lame enn tifi, ou pe marse, bizin per si sa nouvel la al kot mama, papa oubien nana, nani, dada, dadi. Parski kan ou rant lakaz, ou pou gagn rakle. Zordi zour, kisannla to pe text koumsa? Ma, mo kamarad sa, ki kamarad? Tifi, ma, mo pe sorti enn kout, mo pe al zwenn li la, en? Me kifer tousala lasosiete? Atraver zorey ek lizie, kan ou pe gete, ou pe gete, servo la pe kapte, epi anvi pas an aksion. Nou sosiete pe pouri koumsa. Nou zanfan pe gate koumsa. Parski lor difizion bann senn ki ena, ki li swa dan Moris oubien andeor, tou bann fim ki existe, pena fim relizie, reliziez. Pena. Zordi zour, pena fim ki pou montre moral, kouma pou viv dan lasosiete, kouma pou viv an fami. Pena. Ena zis palab ek palab ek palab dan bann fim ki ena. Ena zis touye ek touye ek touye. Ena zis kone kouma pou kokin, diferan fason, donn lide kouma pou kokin. Samem difizion ki nou ena dan bann malprop ki nou trouve, sitan dimoun, bann responsab pe met senn, pe met senn, konpetision lor senn finn mete, sitan dimoun pena letan, e bann inbesil la, zot pa pe kone ki lafin dimond raprose, letan li rakoursi, zot pe donn nou senn pli boukou. Enn package sa koumsa, lot package sa koumsa. Kalite inbesil ki inbesil. Si zot ti pran kont opwin parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot pou kone ki letan li rakoursi. Donk, tousala li retourn ver Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Kan nou konn servi zorey, nou konn servi lizie, kan nou pou et kestione pou sa, nou pou servi li dan kiksoz ki ena plezir Allah subhanahu wa ta'ala, san okenn dout. E nou pou per. Atansion, mo servi sa manm ki Allah finn donn mwa, zorey ou lizie, dan kiksoz ki pou depler Allah, dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kone ki kalite, kouma nou dir, bon gagne kan ekout koze dimoun? E ou kone ki kalite, selwi ki so iman for, li pou kapav fer li. Me selman touzour dimoun pou trouv pretex. E pa bon to fer sa, to pena manier, to pe dir li, e si ou pou koz koze dimoun, mo ale. Ki kantite dimoun kapav fer sa? Li pe koumans koz koze intel avek ou. Ou ti kapav aret li sir plas pou dir li, e si to pou koz koze andeor, koz koze dimoun, pa ankoler. Nou terminn la mem. Parski kan to koz koze dimoun avek mwa, ki li swa mwa mo pe ekoute e twa to pe koze e mo pe servi mo manm lekor ki apel zorey, nou toulede gagn pese. Nou kapav mem pe pran pese dimoun ki nou pe koze la. E si dimoun la pena pese, li, li pe pran nou bon aksion. E zordi zour sa li vinn tro komin dan lasosiete. Kas enn poz, pa koze, si pa, e, to'nn aprann inpe Koran? To pe fer inpe bon zanfan? Non, se zis koze dimoun ki deroule. Alor, si vreman nou konn valer sa bann manm ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, nou pou servi li san okenn dout dan so lobeisans. E nou ti dir osi yer ki sa de manm ki apel zorey ainsi ke lizie, li ena enn koneksion direk avek leker. E lerla nou ti dir, eski vomie enn dimoun li pa tande, me selman li trouve, oubien li pa trouve, me selman li tande? Nou ti gagn repons. Ena enn bay ti dir, kisannla rapel? Personn? Vomie? Vomie pa trouve, me tande. Kifer? Be si enn dimoun, li trouve, me selman li pa tande, li kapav koze? Hein, la nou pou al bouz lespri la. Enn dimoun, li pa trouv kler. Li tande, li kapav koze? Ou enn dimoun ki pa tande, me selman li trouv kler, li osi li kapav koze? Hein? Toulede? Si. Seki tande, li kapav koze? Hein? Mem li pa trouve, li kapav koze? Wi. Me selwi ki li trouve, me selman li pa tande, li kapav koze li? Li pa tande, me li trouve, eski li kapav koze? Hein, zot pe imazine la. Hein, ki ou dir, bay? Hein? Personn? Li kapav koze? Kouma? Me kouma li pou tann son? E sa montre nou, kapav osi, sa montre nou ki kan nou get laplipar bann ki'nn perdi regar, vi, Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa trouve lezot sans dan zot lekor devlop plis. Allah subhanahu wa ta'ala ki ena pouvwar lor la. E nou sezi lokazion osi ki nou pou trouve ki bann savan, kan nou get dan lepase, kouma Sheikh Bin Baz, rahimahullah, li perdi so vi. E li ti enn savan, enn gran mufti. E ena lezot bann dimoun ankor ki kan Allah subhanahu wa ta'ala fer tes ar zot atraver zot regar, zot vi, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot lot kalite don, fer zot memwar vinn pli for. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li protez nou lekor, li protez nou zorey, nou lizie, kont tou bann kiksoz ki apel lemal, kont dezobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou servi nou lekor, nou zorey, nou lizie e tou bann lezot manm pou fer li plezir. Nou terminn lor sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lefet ki nou finn dir nou zorey avek nou lizie ena koneksion avek nou leker, enn lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, ena dan nou lekor enn bout laser, si sa laser la korek, nou lekor pou korek, e si sa laser la pa bon, nou lekor net pa pou bon, li pa pou korek. Ala wa hiya al-qalb. Sertennman, se leker. Si leker li korek, nou pa pe koz korek dan lesans ki ponp disan, hein. Nou pe dir korek spiritiel. Si nou leker, li finn donn, li finn gagn bann doz kom zikrullah, nou leker finn gagn bann doz kom lektir Quran, nou leker finn gagn bann doz toultan pans pozitif lor enn dimoun, toultan pans pozitif dan lavi, nou leker finn nouri par sa bann kiksoz, ingredian, lektir Quran, zikrullah, konfians lor Allah, parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou lekor net par lord Allah subhanahu wa ta'ala pou korek. Me si sa leker la, gramatin tanto, li pe nouri par dezobeisans Allah, ekout koze dimoun, par lamizik, par kiksoz ki haram, par pese, peti a peti sa leker la, li nwarsir avek bann tas nwar. Kan li pe grandi tas nwar la, li grandi, li grandi, ziska ki li'nn kouver net leker la, lerla mem ki nou dir, parol Allah, parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa fer lefe lor li. Parol Allah, parol Leprofet, pa fer lefe lor li. La, li boukou grav. Li boukou grav kan leker, li pena okenn lavi, li'nn ranpli, li'nn mor avek pese. Li boukou grav, ser frer, ser. Alor, nou bizin pirifie sa leker la, anrisi li e nouri li avek zikrullah, anrisi li e nouri li avek bann doz ki nou lir dan Quran, avek doz ki nou lir apropo lavi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa pou ed nou pou ki nou les sa leker la vivan. E kan sa leker la vivan, mem si ou pe manz enn tigit laloup, oubien enn tigit zare, oubien enn tigit lapatrinn, pa enn problem. Parski leker la, li pou proteze avek zikrullah. Natirelman, ou manze zis. Pa abize, lerla mem si fo ou bizin al lopital Lenor pou al opere. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e gard nou an bonn sante pou nou kapav profite dan lemwa de Ramadan, inshallah. Nou redir sa dwa la, li bien sinp. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. Tou repete, exsepte trwa mo ki'nn sanze ladan. بدني، سمعي, avek بصري. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. Ena kikenn volonter avan nou termine? اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. بدني، سمعي، بصري. Nou net repet parey, اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. Personn? E nou met li pou demin. Demin, inshallah, nou pou fer de ou trwa group, nou pou fer li ansam, nou resit li ansam, inshallah, afin ki nou sorti gagnan ladan, nou pronons li bien e nou konn so tradiksion, seki pli inportan, nou met li an pratik, inshallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.